Channel asibu tabiriba miyambu ahanbada taramna oksari channel asibu nuksibiduna miyamna subscribe toksinbiramu ahanbada maruiba pausing miyamda khanganjari haukiba pungkunga marida maudra positive oiki nipuga manga fagatki road media da horiba pambising ka hena songjilakpana khudong thiningai oire nomaijing numita waterfall hanglagani Railways Authority na thausadabadagi ni haina maral sikre Manipur da MLA humpuna President election vote thadakre NDA gi Mirep Draupadi Murmu na soidana India gi President election da mai paklagani Chief Minister Parliament ki nongju mifam hokre MP singna mifam asi yamna kanaba ama ohenaba PM na appeal tawkre maruiba pausing miyam da khanganjari Haukiba pungkunga mari da maudra positive oiki nipu manga fagatki Haukiba pungkunga mari habidi ngarang nungtil pung ani dagi ngasi nungtil pung ani faukta tongan ba district tara manga dagi mi satreka marfugan taru test tawbada maudra nupa dana humdraga humdoi amasung nupi dana tara taret positive oirakpaga loinana test asida COVID-19 gi positive oiba mi gi masing na punna lakh amaga listing kunthra nipanga supna kunthra humdoi shukre Haukiba pungkunga marida positive oibagi sangsa da 13.95 Nauna positive oirakhiba singadu Imphal West dagi nifuga taruk Imphal East dagi 35 Churchampur dagi 8 Thobal dagi 5 Bisnupur amasung Kaksing dagi na 4 Orkhul dagi 2 amasung Kangjong amadi Kangpokpi dagi amamamni Phase 1 district ki oina di haukiba pungkunga marida COVID test tawba amata laikhide Mau gate fauruga lakpasing COVID-19 screening tawba haure Road media da horiba pambising ka hena songjilakpana khudong thiningai oire Imphal manungi maruiba lambisingi road media da horiba pambising ka hena masa mareng phanna sandorakpa amadi yamna ka hena songjilakpa asina maram oiraga gari accident thohannaba amadi khongna lambi lanthokpa singi gari gi thomjinnabagi sang yamna hengalakpagi maram ama oire nongmaijing numitasu waterfall hanglagani Siru Union NEI gi athuba mifam ama tha asigi 13 ta pangthoktuna nongmaijing numisingdasu Sadhu Siru waterfall hangnanaba warep laure hairi Railways Authority na thausadabani haina maral sikre None district ki marang singda handak landslide toktuna khunja yauna mi kayagi punsi mangkiba thodok asi Indian Railways na thausadabadagi thokibani haina Makwam village ki khunja amasu oiriba social worker mangjangmung gangmaina maral sikre Manipur da su MLA humpu yauna President election vote thadakre NDA gi Mirep Draupadi Murmu na soidana India gi President election na mai paklagani Chief Minister India gi 35 suba anova President khananaba ngasi Manipur gi oina MLA singna Manipur Legislative Assembly Hall da vote thadakre Manipur gi oina Legislative Assembly gi Secretary K Megazit na presiding officer oidana pangthokiba President election adu ayuk pung 10 dagi vote thadaba haukibaga loinana ahanbo oina BJP gi MLA Karam Syamni hana vote thadaki ayuk pung 10 dagi haukiba election adu ayuk pung 12 makhairom tabada MLA humpu makna vote thadaba loisenki Ikon konba oina BJP gi MLA SS Olisna vote thadaki loinana Manipur gi Chief Minister N Biren su MLA su na vote thadaba loiba phau Assembly da laiki Parliament ki nongju mifam haukre MP singna mifam asi yamna kanaba ma ohenaba PM na April tawkre Postagi mamal tangba amasung Agnipat scheme ga mari lainana opposition singna saungna charangna ba thoklakpadagi business amata khanada na house animak John tawbaga loinana Parliament ki nongju mifam haukre MP singna session asibu productive oinana bu hotnabiu haina Prime Minister Narendra Modi na April tawki OPD Thingle COVID infection ki sang hengalakliba asi yenglaga RIMS Hospital gi PMRO PD amasung physiotherapy unit mi ka hena sindanaba physiotherapy OPD thonglolagani hairi Indoor patient singi oina di physical therapy activities singda akaiba leiroi haina PMR gi SOD akoi jam joy singa gi zerol amana hairi matang swaisida ngasi gi oina maruba pausing khanganjaba losinjari